Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа сааины сыҟоуп аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсыра бзиа еицырбаз ақалақь Афон Ҿыц. Схы хоуп ҿыц иаадыртыз аԥшырҭа аҳаракырахь, уи 27 метр инаӡоит. Аҳаракыра шәацәшәозар, ари аҭыԥ ахь шәмааироуп, аха ҳасас арахь ааԥхьара исҭеит. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳасас дааиран дыҟоуп, аха макьана ари аԥшырҭа аҳаракыра аҟынтәи аԥшӡара шәсырбоит. Шәыбзиақәа, сара исыхьӡуп Ҷкәуа Солидаҭ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет саспирантуп, сҭоурыхҭҵааҩуп, иара убас аус зуеит Аҟәа ақалақь Ефрем Ешба ихьӡ зку ашкол аномер 5 аҭоурых рҵаҩыс. Аԥхынра снапы алакуп аекскурсиа, иуеиԥшым аҭыԥқәа ҳарҭаауеит, бзиа избоит ахәыҷқәа сыманы Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарҭақәеи, иуеиԥшым амузеиқәа, атеатрқәа, абаақәа ҳарҭаауеит, иара убас Анаҟәаԥиа раԥхьа инаргыланы. Ааԥхьара сырҭеит аԥсуа телевидение, иззыԥшу сыздыруам, иаҳбап. Солидаҭ, абзиара умаз. Бзиара ббааит, Ҳамида. Шәбаҟоу, угәалаҟазаара? Даара ибзиоуп. Ари аҭыԥ ахь баша аԥхьара усымҭеит, арахь лассы-лассы аԥсшьаҩцәа ааугоит, аныҟәарақәа мҩаԥугоит, аха иахьа сара аныҟәарахь уасыԥхьар сӡбеит. Аха ҳахьцо аҭыԥ, уи еилукаазаргьы акәхап, аха уаҟа иузыԥшу адҵақәа макьана иуздырӡом. Ҳалагап адҵала. Иарбан дҵоу? Ауаа еиҳа ирацәаны еихеидгыло унеины жәеинраалак уаԥхьароуп. Аиеи, бзиоуп, баӡана. Соператор дусҭоит, аманшәалара. Ҭабуп. Аҳәса шәҟәы уиҵамхан, гәышьамхыла укамхан, гәарбжьарак убжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан, жәа хаала ирччала, жәа рҟәышла уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла, исызраҳәала ԥсышәала. Солидаҭ, адҵа бзианы инаугӡеит. Аҩбатәи адҵа, уи ауааԥсыра ашәа рыцуҳәароуп. Уаргьы угәалаҟазаара шьҭыҵуеит, ауааԥсырагьы ргәалаҟазаара. Аиеи, аха ашәаҳәара сара ибзианы исҳәоит ҳәа баҳәом, аха иалҵуа ҳбап. Споёте с нами? Не хотите? Жаль. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Спасибо большое. Только громко надо. Не отрекаются, любя, ведь жизнь кончается внезапно. Я перестану ждать тебя, а ты придёшь совсем внезапно, а ты придёшь, когда темно, когда в стену ударит вьюга, когда припомнишь, как давно не согревали мы друг друга. Ҳҭыхратә гәыԥ ирдыруан ирзыԥшыз, Солидаҭ иҽеилаҳәашьала мап. Солидаҭ, уажәы уареи сареи ҳхы ҳархоит Анаҟәаԥиа ахахьы. Ухиоума? Сыхиоуп. Уаала. Уаала. Солидаҭ, иара абри ахырхарҭа лассы-лассы аныҟәара мҩаԥугома уара? Ааи, лассы-лассы имҩаԥызгоит. Иара ԥшьышықәса сара ара Анаҟәаԥиатәи аҳәырԥсараҿы аус зуан. Есыҽны бжьынтә аантә ыҟан саныхәноз атуристцәа сыманы ҽнакала. Уажәы сцеит аусура аҟынтәи, афирма Грут аҿы аус зуеит. Нас ара аус анызуаз, бжьынтә аантә сыхәнон, уи 12 километр ҽнакала аныҟәара агәазы ибзиоуп. Иара ҳдырраҭара аекстрим изладҳәало ала, иара аекстремалтә ԥсшьарахқәа рҿы ухы ԥушәахьоума уара? Мамоу, бзиа избаӡом аекстримқәа. Аха уи даҽа ганкахьала ибзиоуп. Уара хәышықәса ҵуеит абри аныҟәарақәа рымҩаԥгара унапы алакуижьҭеи. Афон ҿыц иарбан ҭыԥқәоу аԥсшьаҩцәа еиҳараӡак ргәы иақәшәо? Ргәы иақәшәо аныҟәатәиатәи абаада Афон ҿыцтәи аҵәхаҽақәа, аҳаԥы, иара убас апарк. Ауахәамагьы даара бзиа ирбоит ауас. Ҽнак иалагӡаны убри зегьы дурбома? Иҟоуп зегь ҳарбо аныҟәатәиатәи абаада. Аҳаԥы, аҵәхаҽа, ауахәама. Еиҳараӡак иарбан зҵаарақәа иурҭо? Азҵаарақәа иҳарҭо абри ақырҭцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, ҳаибашьра азҵаарақәа рацәаны иҳарҭоит. Афон ҿыц иалукаауа аҭыԥқәа ыҟоума? Бзиа иубо? Бзиа избо Аныҟәатәиатәи абауп. Зегь раҵкьыс. Аԥсны аҭыԥқәа рҟынтәи Аныҟәатәиатәи аба бзиа избоит. Даара иԥшӡарҭоуп, аҭыԥ ӷәӷәа аанагылоит ҳара ҳҭоурых аҿы, убри азын бзиа избоит Аныҟәатәиатәи аба аҭыԥ. Иара ари аҭыԥ аҭоурых реиҭаҳәара уанбалаго? Аҩызцәа агруппақәа анааиуа, ара анқырҭуа ҭыԥқәа ԥшьба ыҟоуп. Убарҭ рҿы аинформациа хкы-хкыла ираҳҭоит атуристцәа. Шаҟа аамҭа аҭахи абри аҭыԥ аҟынӡа анеиразы? Анеира, нас уи агруппа зеиԥшроу еиԥшуп, ну, сааҭк, ма 45 минуҭ. Иҟоума арекорд, иҳәап, угәаанагарала? Ну, сара 15 минуҭ рыла сыхәнахьеит. Уи рекордуп сызыҳәан. Ус анакәха, нас ари адырраҭара «Екстрим» излазку ала баша арахь аныҟәара уасымгаӡеит. Уареи сареи уааи 10 минуҭк рыла ҳазнеиуазар уи аҭыԥ аҟынӡа. Ҳҽазаҳшәап. Амала ҳтелехәаԥшцәагьы ҳжьаӡом, ҳҭелқәа рҿы асекундомер ықәҳаргылоит. Ҳцеит. 10 минуҭк рыла ҳнеиуазар ҳбап. 15 минуҭ рыла ҳнеиуан, арекорд. Солидаҭгьы саргьы раԥхьа ҳныҟәашәа ааҳарццакит, анаҩс ҳаҩит. Зегь раҵкьыс ицәгьоу абри ауп, актәи. Ҩхагьежьырҭак цәгьамкәа ҳаҩсит, ахԥатәи аан сшьапқәа уаҳа ҳалшом ҳәа аҩра мап ацәыркит. Сныҟәашәа ырццакуа сдәықәлеит. Солидаҭ иакәзар, ааԥсарак инымԥшкәа дыҩуан, дысзыԥшыр иҭахын, аха исмуӡеит, ҳуаӡәк 10 минуҭк рыла днеироуп. Солидаҭ сеисны дцеит, уи сихьӡарц азы аԥҟара еилазгароуп. Минуҭк ҳаԥсы еиҭаҳхуеит. Нас ҳамҩа иацҳҵоит. Аамҭа ҳамоуп даҽа х-минуҭк. Ҳахьцо. Требования к сотрудникам АГТРК очень серьёзные. Мы должны не только хорошо работать, но и хорошо бегать, прыгать и выполнять любую физическую нагрузку. Когда Хамидан сказал, что мы поедем немножечко что-то снимем в Новом Афоне, я предполагал, что будет какая-то нагрузка, но не предполагал, что такая. Поэтому делайте зарядку и следите за своим здоровьем. Минуҭк ҳазгәамҭакәа ииасит, ҳаргьы ҳаццакы-ццакуа ҳамҩа ҳанылеит. Даҽа минуҭк ҳзаанхеит. Иҳалшеит. Баи-баи. Уажәшьҭа акрааҵуан, 10 минуҭк рыла сааит ҳәа шәасҳәар шәызжьоит, аха уеизгьы схатә рекорд ықәсыргылеит. Солидаҭ, уара иуҳәеит, ҵаҟа ҳаныҟаз урекорд 15 минуҭ акәын. Иахьа иҿыцу арекорд 10 минуҭки 19 секунди рыла уааит. Даара ибзиоуп. Исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиеи, шьҭа хәыҷык ҳаԥсы ҳшьап, нас ҳахәаԥшып аратәи аргыларақәа. Аиеи, баала, ҳаԥсы ҳшьап. Ижәдәуеит ари адгьыл аҽашәтәқәа, ижәдәуеит ари адгьыл зегьы, иаартуп ари адгьыл агәашәқәа, иаартуп. ԥсык ҳнафар, ҳаԥсы ааҭалар, нас ҳныҟәара иацаҳҵоит. Ари иҭамбаӡо аҵыџь ҳәа изышьҭоу ауп. Ари аӡы даара амч аҷыда амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уажәы агьама гәаҳҭап. Абри аҵеџь аҭоурых иудыруа ҳзеиҭоуҳәар сҭахын. Ари иҭамбаӡо аҵыџь ҳәа ҳашьҭоуп, аӡы аауеит еимадоу асрақәа рпринцип ала, абри Аԥсаратәи ашьхеи иара убас аӷәхама хгылоу Акәаҩы ашьхеи рыҟнытә ирыбжьоуп верстки бжаки, иара убри аканал адгьыл аҵаҟа иҟоу убас аӡы аауеит. Ари даара амч змоу ӡоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Солидаҭ, нас уара ари аҭыԥ ахь аԥсшьаҩцәа злаауго ала, ари аҭыԥ аҭоурых ибзиаӡаны иудыруеит. Уааи, абри аҭоурых хәыҷык ҳазааҭгылап. Аиеи, Хамида, иара ишыжәдыруа еиԥш, нас Аԥсны азыҳәан Анаҟәаԥиа аҭыԥ ӷәӷәа аангылоит, ари ихадоу аполитикатә, иара адин центр акәын, иара абра ауп ихымҩаԥысуаз Аԥснытәи аҳра ашьақәыргылара, ишыҳдыруа еиԥш, раԥхьатәи Аԥсны аҳҭнықалақь Анаҟәаԥиа акәын. Анаҟәаԥиаҿы аидысларақәа ҩба ыҟан. 540 шықәсазы Трахеитәи аидыслара, иара убас аԥсуа араб аидыслара 724 шықәсазы. Атермин трахеиа уи абырзен бызшәа аҟынтә иаагоуп, иаанагоит ашьанҵа ашьха, иара абри атермин иеиԥшуп аԥсуа ажәа анаҟәаԥ. 722 шықәсазы, ахыҵхырҭақәа излаҳарҳәо ала, Карҭли аҳцәа ирышьҭаланы, араб мпыҵахалаҩцәа Мруван Кру напхгаҩыс дызмаз ирышьҭаланы Анаҟәаԥиа иадгылт. Урҭ ахыҵхырҭақәа излаҳарҳәо ала, дара 40 нызқь инарҳәаны иҟан, 35 нызқьҩык ачымазара иагеит, иаанхаз Анаҟәаԥиа абаа рзымгаӡеит ҳәа. Абра изгәасҭар исҭаху, аҭоурых ҳисториографиаҿы иҟоуп агәаанагара, убри аидыслара аԥсуа-араб иҟаӡамызт ҳәа. Избан акәзар, ари аидыслара аԥсуа-арабтә, уи ҳара иҳамаӡам археологиатә артефактқәа ишьақәзырхо, иара ахыҵхырҭақәа атәы ҳҳәозаргьы, ақырҭуа хыҵхырҭақәа роуп убри аинформациа иҳазҭо. Иара абри аҭыԥ, Анаҟәаԥиатәи абаа, инаргылаз аамҭеи иара иахьгылоу аҭыԥи, уигьы ҳисториографиаҿы еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, иҳәап, иҟоуп аҭоурыхҭҵааҩцәа Кьалашәыр иадырҳәалон, Симон Жанашиа Гагратәи абаа иадиҳәалон, аха аԥсуа аҭоурыхҭҵааҩцәа Зураб Анчабаӡе иоума, Олег Хәыҭ-иԥа Бгажәба, иара убас Иури Воронов, дара ргәы иаанагоит Трахеиа Анаҟәаԥиаҿы иҟан ҳәа. Уажәы аҭоурых ԥхьаҟа ицоит, ааигәа иҟан аусумҭа Алхас Валико-иԥа Иргәын, иара игәаанагарала, Трахеиа иахьыҟаз Анаҟәаԥиаҿы акәӡамызт, иара Афон Ҿыц ауп ҳәа, Анаҟәаԥиаҿы иҟаӡамызт ҳәа игәы иаанагоит. Араҟа ирацәоуп аргыларақәа, убарҭ рҭоурыхгьы ҳзеиҭоуҳәарц цәгьамызт. Ари аҭыԥ аҿы иҟоуп еиуеиԥшым аргыларҭақәа, иҳәап, абри Мраташәаратәи абаа иргылан иара абатәи ашәышықәса анҵәамҭазы. Абрахь ҳара иаҳбартәуп Мрагыларатәи абаа, уи иргылан 30-тәи ашықәсқәеи 21-тәи ашәышықәсқәа раан. Бареи сареи ҳанааиуаз, арахь ҳаҩны ҳаныхәноз, убра иҟан еиуеиԥшым аргыларҭақәа, убри аҩбатәи ахыхьчаратә линиа ҳәа иашьҭоуп, иара абаашқәа быжьба рыла иаарԥшуп, иргылан афбатәи ашәышықәса анҵәамҭазы. Иара убас ҳара абра иаҳбар ҟалоит ауахәама. Ари ауахәама ргылан афбатәи абыжьбатәи ашәышықәсқәа раан. Ауахәама аҩныҵҟа иԥшаан еиуеиԥшым ахристиан символқәа зныз ахаҳәқәа, иаҳҳәап, акипарис, аԥсыӡқәа, аџьарқәа нын, дара иахьа Аԥснытәи аҳратә музеи аҿы Афон Ҿыцтәи аӡхыҽҽа аҟны ишьҭоуп. 19-тәи ашәышықәсаан абрахь Афонҟа Бырзентәылантәи иааит амонахцәа, дара иааргеит Анцәа иан дызныз Ивериатәи аикона, иара убри аикона ахьӡ арҭеит ашьха, Ивериатәи ашьха ахьӡ аиуит, иара ақалақь Афон Ҿыцгьы хьӡыс иарҭаз амонахцәа роуп. Солидаҭ, уара ари аҭыԥ ахь аԥсшьаҩцәа реиԥш ашкол хәыҷқәагьы ааугоит. Иашоуп, Ҳамидан, атуристцәа рыдагьы сара снапы алакуп арҵаҩратә занааҭ. Убри азыҳәан ахәыҷқәагьы аамҭа ансымоу, инрылшо, еиуеиԥшым иԥшӡоу аҭыԥқәа, археологиатә баҟақәа, амузеиқәа, атеатрқәа ҳаҭааҩуеит, даара аинтерес ркуеит ахәыҷқәа. Иара хықәкыс исымоу сара абарҭ еиԥш иҟоу аҭыԥқәа арбара ахәыҷқәа, убри ауп, дара ркультура, рҭоурых аинтерес ркыртә азыҳәаноуп. Дара иалыркаауа аҭыԥқәа ыҟоума еиҳа ргәы иақәшәо? Дара ибзиа ирбо ацхыҽҽақәа роуп, абри Ольгинск ҳәа изышьҭоу, иара убас абри аҭыԥ даара гәаҳәарала иаҭаауеит ахәыҷқәа. Иаарласны шәхы ахьшәырхо аҭыԥ ыҟоума? Ҳцараны ҳаҟоуп ацхыҽҽа Аацы, иара убас атеатр амузеи ҳаҭаараны ҳаҟоуп Аҟәа. Шьҭа Анаҟәаԥиатәи абашахь ҳахәнап. Баала. Солидаҭ, сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳныҟәара цәгьамызт. Ааи, сбықәшаҳаҭуп, даара исгәаԥхеит. Иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп ааԥхьара ахьсыбҭаз. Быдҵақәа зегьы исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит рынагӡара. Еиҳа иуцәыуадаҩыз арбану, угәы ишԥаанаго? Сгәы иаанагоит ашәаҳәара еиҳарак. Егьи сара ақәнара уаанӡагьы сара ара аус сухьан сыҳәан, аха уи срекордгьы. Уи са исцәуадаҩхеит. Ааи, 10 минуҭк рыла сыхәнеит, уи сара исылшеит, егьи ашәаҳәара, ажәеинраала аҳәара хәыҷык исцәыуадаҩын. Ашәаҳәара избан зуцәыуадаҩхеи? Иаҳҳәап, уҩызцәеи уареи шәанеидтәала ашәа шәымҳәаӡои? Ашәа ҳҳәоит, аха астол ҳамаӡам. Уи азыҳәан ауп. Егьи ҳанеидтәала ашәақәа ҳҳәоит, ишԥаҳамҳәо. Солидаҭ, иҭабуп ҳдырраҭара ухы ахьалаурхәыз, иахьа уареи сареи арекорд ықәҳаргалеит. Ҳара иҳалшоит!